Então, pessoal, a atualização sobre caso Dona Aninha. Tem alguns outros informações que não pode acrescentar. Ah, bom, em primeiro lugar, desde dia que não publica aquele, aquele vídeo, até hoje, grandes mudanças que teve. Teve aquele tal de Frankie, ou Frankie, ou Funky, que ele foi preso e foi solto 48 horas depois por que tem prova. Em primeiro lugar. Aparece um outro suspeito que nunca está bem falando nome, sim. Em relação a Óleo e Walter. Óleo ainda é suspeito, mas que é garantido, 100% garantido, é Walter. Esse meliante ali, esse ladrão ali, agressor de pessoas de terceira idade. Mas enfim, tem algumas outras informações que, man, te revolta alguém. Bom, algum de que idiotas, de que bandido, este Facebook de Dona Ninha, onde que até esta reage a algumas mensagens, até com o coraçãozinho e tal. Polícia já tem e e-mail e password de Facebook de Dona Ninha, pesa averigua isso, mas até ainda nenhuma informação. A polícia tem informações que sempre familiares está ficando da polícia informação. E é engraçado, familiar está fazendo um papel de investigação policial que devia ser um trabalho de polícia em vez de família, visto que família está envolvido com aquela emoção, com aquele mágoa, com aquele dor e aquele trauma, e isso pode, fala, prejudica a informação ou prejudica a investigação, mas a polícia que está fazendo nada aparentemente. Até na uma entrevista para telefone, um menina assim, olha, pode ser que a polícia que está dando informação para que, para que prejudica. E aquele menino respondendo, é um familiar próximo de Dona Ninha. Ele falou, a nós é que os primeiros interessados para que isso resolva. Então acredita, mas nós nunca também espalhamos informação que é desnecessário. Tudo tempo judiciário, se a pessoa ficar a guardar, vou ficar a guardar. Mídia corre atrás de informação, minha mãe prima, minha mãe primo, minha mãe tia, corre atrás de informação, corre atrás de que pagas, porque se nunca estava a dar informação, nada está a ser feito. Nós já correr tudo atrás que pagas. E mesmo que informação que esteja, está tudo a gente a guardar, guardar. Nós não queremos resposta. Ah, ok, mas, por exemplo, às vezes polícia esta flapa guarda, esta está querendo informação para morrer, às vezes naquela emoção, pessoas podem espalhar a informação. Por exemplo... Não, mas, não como diz, e não como diz aquele inspetor, porque mim, há dois inspetores que falam diretamente, um diz, se eu dar alguma informação, por exemplo, mim, ou minha mãe, minha prima, minha tia, que que é mais próximo. Claro que eu nunca tive espalhar nenhuma informação, porque o que não crê é peixe para nós. Mas isto que dá-nos nenhuma resposta de nada, nenhuma indicação de nada, um absurdo, porque toda informação que existe, nós é que correr atrás, nós é que pôr os caras em risco, é que correr atrás, nós é que arranjar foto, nós é que arranjar prova, nós é que arranjar de onde é que isto morar, nós é que arranjar tudo enquanto. Até uma prova disso, me pediu foto de que os outros meliantes, eu falei, olha, que ali ainda nunca te apoio para que fica, para que venha algum problema no futuro, ou também para que tal alguém que sabe, e, mas ele é suspeito e depois é bem prejudica a investigação. Então, de minha parte, a única autorização que tem é publica foto de Walter, então publica toda hora. Walter Araújo Fortes, Monengue. Ele é aquele que já está garantido, mas ele está envolvido nisso. Outras pessoas já olham a óleo e tal, mas que tem provas então para não falar disso, então é só suspeito. Nunca tem foto de óleo ali, nem de Frank ali. Mas tudo farinha do mesmo saco e nós já não sabemos qual é. Geralmente povo, tá hoje na rua, povo tá falando. Agora, o povo está com medo de confirma, de bailar na polícia e vai falar, ou foi tal, ou foi tal, por causa de retaliações que não sei matar nas ruas. Tem. Ten ten retaliason na na rua. Ka ten ka ten un proteson a tistimunha na Kabu Verdi. Ah, otu asuntu ki no nu pode ben fala del li é ki es tene un un manifestason, un pasiata na São Vicente, sábadu, dia 26, undi ki tudu algen ta sta bistidu di branku, un manifestason ta pidi justisa na kazu Dona Ninha, ki é un sinhora super amadu na kel área di Madeiralzinhu y Cruz. Dona Ninha, ael dja sta midjor, inkluzivi el ta fika ta fla família, Ei, mi sta dretu, ka meste fika tristi, ka meste txora, ma el mi sta dretu. Nton, Dona Ninha, sigundu alguns algen, dja N fala ku uns 5 algen, sta fla, el é un mudjer fórti, un mudjer fórti. N fala ku familiar prósimu di Dona Ninha, N ten kel entrevista li i é top. Pesoal sta involvidu num, na, na un kauza nobre, ki é djuda a traze justisa pa kel kazu di Dona Ninha. São Vicente sta involvidu ku isu, ma São Vicente podia staba más involvidu ku isu, mondenge. Pesoal sa ta pidi pa ki si nhos odja pesoas la, nhos aviza pulísia i tal. Rapazis, thugs di street, kel é un ora di nhos faze un kuza ki é útil pa sosiedadi, top. Si nhos odja Walter Araújo forti, nhos pega-l, nhos spera pulísia txiga na nhos. Pur favor. Rapaz di street, anhos ki dja nhos sai ma Dona Ninha un algen top, nhos pega kel Walter la. Ka meste ki da-l txeu karinbu, ma nhos pega-l pur favor, pamodi pulísia ka sa faze txeu trabadju. Ago, un otu pontu é, Dona Ninha, a el pirmiti ki Walter Araújo fika moradu na un di kes kuartu ki Dona Ninha ta aluga, ma Dona Ninha ten un fidju ki ta mora na São Vicente, ki jeralmenti el ki ta kuida di tudu kel parti la. I a el, kuandu e odja Walter la, e fla, Ei, ken ki pô li? Tudu algen ten ki pasa pa nha nomi, pa mi, antis di ben mora li. Dona Ninha fla, Nau, el é un rapazinhu dretu i tal. Ou seja, mostra kel ligason ki es es tinha, mostra ma Dona Ninha di serta forma ta kunfiaba nel. I Walter, si ka fosi bo, di jeitu ki Dona Ninha gosta di bo tantu la, Bu ka staba fujidu mandenge. Bu staba la ta prova bu inosensia. É boa nha nigga. I tomara ki niggas pegou i trazi justisa pa dona Ninha. Pessoal, nhos ki sta na São Vicente, N ka ta konsigi fala sampadjuru di São Vicente gosi li pamodi mi é pésimu, ma nhos sta prezenti na kel manifestason, nhos da tudu kel power pa dona Ninha i ses familiaris nu jeral. Fidjus di dona Ninha ki ta sta na stranjeru, Dja ben, alguns dja ben pa Kabu Verdi, sta li prezenti ta da kel suporti. Pesoal, en termus di adivogadu, si nhos konxe un bon adivogadu, un super bon adivogadu na Son Visenti, nhos indika pa família di Dona Ninha. Es ta meste un bon akonpanhamentu di un adivogadu ki é un algen ki ta gia-s pa ivita ki sertus kuzas kontise, sertu? I ki ta pripara kel terenu, pamodi alves na kel kuza di emoson família pode sta ta faze algun akuzason i nton kel adivogadu ta ta kumesa ta djuda i gia kel família na un kaminhu midjor, sertu? Nton dia 26, 10 óra di palmanhan ten kel manifestason a favor di Dona Ninha i ta pidi justisa na kel kazu ki é un kazu oripilanti, undi ki un sinhora di 85 anus pasa pa 7 ora di terror na mo di pelo menus 3 bandidus. Men, ka ta da nen pa txoma-s di bandidu pamodi ami di vez en kuandu N ta fla, ah, mi é bandidu ou tal algen é bandidu, kel-la já ka é bandidu más, kel-la é otu kuza. I otu kuza, kel-la bu nega dja Pires na un informason inportanti, N ta atxa ma kel-li e ta sirvi i anos nu ten ki uni. Ami N ta sta li na Ilha di Santiagu, na Praia, má nos nu ta komove, nu ta apoia kualker kabuverdianu na kualker lugar. É nos.